Bonjour. That's French for... I'm very excited to be here. This is the best day of my life. I miss communication. If you're watching this, it means you're as passionate about languages as I am about letting baguettes harden so I can use them as hammers. Today's lesson will demonstrate how much a mistranslation can ruin your dating life. Let's travel to Paris. Meet Joel. He is American, but has been living in Paris for a few months. He has a huge crush on Florent, a French guy he met through a mutual friend. They are on their first date. Let's see how the situation unfolds. Non, le rythme a beaucoup parlé de toi. C'est vrai. Oui, je sais que t'as étudié les maths, t'aimes les chiens. Et tu fais un caca nerveux à chaque fois que tu sors avec quelqu'un, il commence à papoter. Zut alors! It seemed that Joel and Florent were a perfect match. Until Florent said, un caca nerveux. An expression used by French people when talking about something that annoys them. But faire un caca nerveux literally translates to doing a nervous poop. So Joel thinks Florent actually accused him of doing a nervous poop. Let's see how the situation unfolds. Je ne fais absolument pas de caca nerveux quand je suis avec quelqu'un et il commence à papoter. Oh, t'inquiète, t'as pas honte. Même moi, je fais un caca nerveux quand ils le font. Un jour, je suis sorti avec quelqu'un, il a papoté et j'ai tout de suite fait un caca nerveux devant lui. Tu sais, il n'a même pas offert à payer l'addition après. T'imagines le caca nerveux que j'ai fait à ce moment? Oh, c'était une sale soirée. C'est dégueulasse. Oh, je sais. Mes potes me disent que je devrais pas faire de caca nerveux à chaque fois qu'il commence à papoter. J'en fais un même quand il y a un bébé qui pleure ou dans les embouteillages. Avant, là, il fallait que j'aille aux toilettes pour prendre un peu d'air, mais maintenant, j'ai appris à respirer avec. C'est fini. C'est immense. Je suis totalement dégoûté. La soirée est terminée. Je rencontrerai plus personne de la vie. J'aimerais ce... What I just showed you in mime language is that it is so sad when a love connection goes wrong. Let's give Joel a chance to redo the situation, knowing what faire un caca nerveux means. Marguerite m'a beaucoup parlé de toi. C'est vrai. Oui, je sais que t'as étudié les maths, t'aimes les chiens, et que tu fais un caca nerveux à chaque fois que tu sors avec quelqu'un, il commence à papoter. C'est exact. Rien ne me fait faire un caca nerveux plus que le papotage. Quand je sors avec quelqu'un, je préfère approfondir la connexion, pas vraiment apprendre à le connaître. Je suis entièrement d'accord avec toi. Je t'aime bien. Et je t'aime, mon cher Florent. Je t'aimerai pour toujours jusqu'à 5 ans. Et on se fait des caca nerveux.